Hola, doctora. Hola, ¿cómo estás? Bien. Siéntate. Gracias. Cuéntame por qué vienes. Doctora, es que las últimas semanas he sentido que me duele mucho la mandíbula y también pues he notado como que mis dientes están muy desgastados. ¿Has cambiado tus hábitos, tu alimentación, algo por el estilo que hayas sentido que ha sido esas últimas semanas en las que has sentido ese dolor? Pues últimamente sí, pues me siento como muy estresada por problemas en mi casa, también pues problemas en el colegio. Eh, pues siento que no como bien pues la alimentación, pues me gusta mucho el dulce. También pues me duermo un poquito tarde porque me quedo hasta tarde viendo televisión. ¿Y cuántas horas estás durmiendo al día? Pues yo creería que por ahí 6. ¿Y tienes un sueño continuo? Sí. Vamos a hacerte una revisión para ver qué tal estás. Ok. Te voy a realizar un examen estomatológico para ver qué tal están tus músculos y te voy a mirar infraoralmente Ok. para ver cómo están esos desgastes de los dientes. Sí noto que tienes los maceteros, que son estos músculos de la masticación, un poquito como tensos. Están como, sí, están como un poquito tensos. Ábreme la boca. Sí, aquí tienes línea alba y tienes unos desgastes. Esto significa que estás teniendo bruxismo. Doctora, entonces, ¿qué tengo? Como estamos mirando, puede que estés presentando bruxismo, es lo más probable, y esto es causado por tu mala alimentación, el estrés que tienes con tus papás, el exceso de azúcar lo que hace es que tú tengas como un exceso de dopamina y el cuerpo lo tiene que somatizar de alguna manera, entonces tú empiezas a bruxar y apretar los dientes. También cuando tienes mucho estrés, el cuerpo empieza a tratar de liberar ese estrés por medio de rechinar los dientes, apretarlos, y por eso empiezas a tener muchos dolores pues en la parte de los maceteros, que son los músculos de la masticación. Doctora, ¿y entonces qué puedo hacer para tratar esto? Tienes que dejar de consumir tanto azúcar, consumir más vegetales, más agua. Tienes que tratar de mejorar como esa relación con tus papás o tratar de sacar ese estrés de alguna u otra forma que no sea por medio de bruxismo. Puedes hacer, no sé, algo que te desestrese, pintar, buscar un hobby o algo que libere tu mente o, por decirlo así, que te desestrese. También tienes que dejar de consumir tanto pantallas. O sea, tienes que primero que tratar también de controlar todo ese tipo de factores, y yo te voy a mandar una placa medio relajante que es para que no aprietes tanto los dientes y se relajen más los músculos. Okay. Esto va a ayudarte a que no, o sea, que no aprietes y que relajes como esa articulación. También te hice 2 diagnósticos diferenciales que se descartan. Está el bruxismo del sueño, ya que este se presenta, tiene casi los mismos síntomas, pero se presenta de noche. Tú me dijiste que estás durmiendo muy bien, no estás teniendo interrupciones durante la noche. Eso también está relacionado a apnea del sueño. Tú estás respirando bien, todo correcto. Bueno, entonces por eso se descarta también el bruxismo del sueño. También hay otro diagnóstico diferencial, que es el trastorno temporomandibular asociado al dolor. ¿Tú tienes malas posturas o algo así parecido? Sí, creo que sí, porque pues al sentarme, pues cuando como, no como en la mesa, sino que me gusta como comer en la cama, estirar también en la cama, o sea, pues, pero es muy no largo. sé si eso sea una mala postura. Es muy largo el tiempo que dura. Pues mientras como y mientras me quedo viendo videos y juego, yo creo que sí. Bueno, entonces mi diagnóstico definitivo es bruxismo de Viglia.
te voy a mandar una plaquita neurorelajante y tú te vas a comprometer en tener una mejor alimentación y cuidar todos los aspectos de salud mental para que puedas mejorar el estrés. Ok, doctora, gracias. Dale.